Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning January shata praw 4 ya, Maji ta 17, Rumhpang 1 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Masat nhtoi lamyi laman shani hta hkyuk htawng masha ni hpe jahkring hkring bai dat ya nga ai Sitcom mashin gaw January shata 4 ya shani ang ai Myen mung shanglawt lu ai shani hta mung, mungdan ting kaw na htawng dam ari hkrum ai nhtoi htum hkyen ai hkyuk htawng masha hkying kaba hpe dat ya ai lam nga ai re. Hpang kalang mara bai tawt lai ai rai yang, nga mai htawng dam mara ari hpe matut bai hkam la ra na ngu ai ga baw hte mungdan ting na hkyuk htawng ni kaw marai 6134 hpe dat ya ai re ngu Sitcom mashin kaw dai ni na nhtoi hpe ndau wa ai kawn chye lu ai. Dai sha n-ga, masha sat mara mu, hkum shan mazut rai rip ai mara mu, kapaw wa shangun ai arung arai ni hte seng ai mara amu ni, n tara ai uhpung uhpawng hte seng ai tara upade laknak ni, kani nanghpa mara amu ni, shingra hpyen manghkang hte seng ai mara amu ni, dingsa gasat ai mara manghkang ni, mayun kumhpa sha ai mara amu ni hta lai, kaga mara amu manghkang rau, hkyuk htawng sharen da hkrum ai masha ni hpe, Yazawit Chin Htaw Upade pungma 400 te, pungma hkoi 1 hte nga mai mara dam ni a sumpum 6 kaw na sumpum 4 hpe shalawt ya ai ahkang lut ngye hkun jaw dat ai ngu lawm ai re. Dai hte maren, maigan hkyuk htawng masha marai 52 hpe mung mara dam shalawt ya ai ahkang pyit dan lut ngye hkun jaw nna mungdan kata kawn shapraw kau ai lam mung chye lu ai. Sagaing kata ginra gaw gasat gala majan zim nga ai rai tim, Sitcom mashin kaw nbungli hte bawm wa jahkrat ai lam matut galaw nga ai rai nna, ginra masha marai masum n yawm, asak si sum mat sai lam sagawn chye lu ai. Kata myu kaw na Sitcom mashin dap jung shara jahkrat da ai shara ni hpe 2025 ning December shata 28 ya jahpawt jau aten, mung shawa makawp maga hpyen hpung ni kawn htim gasat ai kawn gasat gala majan laja wa ai re. January shata 3 ya shani kawn myu kata gasat gala majan ni zim nga sai rai tim, myu shinggan kaw na Hkamaya 309 dap dung makau kaw gaw gasat gala majan matut manoi byin nga ai lam chye lu ai. Gasat gala majan byin nga ai ten kata myu masat 9 lawk hpe nbungli kawn bawm jahkrat ai majaw, kanu hte kasha marai lahkawng asak si sum mat nna, madu n chye ai moi mang langai mung mu ai lam dai ginra na shiga lawk ni hta mung tsun da ai. Dai sha n-ga, mare kahtawng ni hpe nbungli bawm sa kaba jahkrat ai majaw, n kapaw shi ai laknak si ni law law nga ai majaw, hkrit tsang ra ai lam ginra masha ni tsun da ai. Ginra masha law malawng gaw mung shawa makawp maga hpyen hpung ni up hkang da ai Indaw hte Mawlu ginra ni hte Myitkyina Mandalay ginra ni de hpyen koi yen nga ai re. Ginra masha ni hpyen yen hkawm wa ai lam ni hpe Sitcom mashin gaw nbungli bawm hkan jahkrat gasat ai majaw, nkau gaw hkrit tsang nna kata myu de bai nhtang wa ai lam ni mung nga ai lam na chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw hkamja dap a masing hte maren, mare kata na mahkum kanu ni hpe sai n-gun si garan jaw ai lam chye lu ai. Awng Lawt, Lawt Awng, Lawt Mai Yang, Sumbwi Yang, Hugawng ginra shara shagu Sinna ginwang ginjaw hkamja dap hte si magam gun ni woi awn nna, mahkum kanu ni hpe sai n-gun si tan dat atu se ni jaw sha garan ya ai lam galaw ai re. Amyu shayi langai rawt jat na matu gaw, amyu shayi kanu num ni hte ma kaji ni a hkamja lam gaw nambat langai tawn nna galaw ai re nga nna, Sinna ginwang ginjaw hkamja du kawn tsun ai. Amyu shayi mahkum kanu ni marai 318 hpe sai n-gun si, tan dat atu se lu jaw sha sai hte matut nna, Maw ginra rai nga ai ja htu ja shap sha nga ai mung shawa ni hpe mung prat dep ana kap bra ai lam hpe makawp maga lu na matu, hpaji jaw hkaw tsun hpawng ni mung matut galaw la lu sai lam shi sawk Sinna shi tang madun da ai. Sagaing ginra Kata myu hta Sitcom mashin dap gaw nbungli bawm jahkrat gasat ding yang rai nga ai hte, mung masha ni si hkala mung law jet nga ai re. Sagaing ginra Salinji myu Matau Nta mare hta Sitcom mashin kawn nbungli bawm jahkrat gasat nga ai majaw, mung masha hkra hkala ai lam chye lu ai. Mandalay Mukuk myu hta Sitcom mashin kawn laknak kaba gap shadam ai majaw, mung masha marai lahkawng asak si sum mat ai lam chye lu ai. Bago ginra nkau hta Sitcom mashin hte laknak langrawt malan hpung ni gasat poi laja nga ai re. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.